Rhian Phillips ydw I, cyn bennaeth ysgol gynradd Clasgrig yn Rhea Aberystwyth. Wel, fe ddoedd hi'n syndod mawr I fi amser yn Nadolig, pan fi wedi cael cynnig, pan fi wedi cael yn enwebu ar gyfer yr anrhydedd, anrhydeddus iawn yma. Dwi wrth y modd, dwi wedi bod ym myd addysg ar hyd fy mywyd, a nawr I gael terfynu fy ngyrfa fel hyn, mae allan o'r byd yma. Wel, fe nes I symud mewn I Aberystwyth nôl yn yr 80au, a cyn gynted addesu yma, fe ges I groeso mawr, a dwi wedi bod yn rhan o'r gymuned, a wedi wario rhan bwysig iawn yn y gymuned yn lleol, gyda cystadlaeth yr urdd, gyda aelwydydd yr urdd, a yn amlwg ofis, yn yr ysgol I hunan. Wedi mynd ar plant allan i'r gymuned, a wedi dod ar gymuned mewn i'r ysgol yn lleol, yn sirol, ac hefyd yn genedlaethol, ac yn draws genedlaethol.